Hello guys, welcome back to another Tusim. Tunin zong Tusim khat hi anasay kitaw hitin. Tuni ay Tusim say dingo ihile. Kapuin agu lalaya. Agamlen na aatil to. Kitsa ta ale ngay no ta tila Tusim. In say du hitan tin. Hezi chun nang zong hichinala de nga hi. Vangsit pi anong kitsa blut kha masat ni anahi zong le. Laila sa right chu nin ball pi in lang. Belai kon khu olin ko le chun. Tusim ong kyap lut si le namu te te ding a hi. Hichi tusim hi. Tusim ta ahi in. Kapuin atu bang banga. Ain say bang banga chu ken jong kathir tu bang banga kan say ding a hin. Hezi chun ki gyal the muitin. Angai dan zo ana the muite. Tun atusim chu pando taw hite. Kagulanti la ahitan nikhat hi kaloi ho to party mga hin kain ko te hello ka ahin kana che ta na hi le party ka man nawa chun nikhat chu khonggi ta na hi azing ni ko chun in lang khong kile in hi le in kong thuna chun kain ko te chu analung hang sa jing ta vin he chun kain ko te vin zong kaza ahin hitan chan chu hoyan chi a nikhat jen pi ina hunglung lu hi la nong bai tham den ham tin ke chu e pho ovin ken jong ka chinal ho chu ka sei pi in a hi le ken ko teu chun ke chu e pho ovin ke jong ka lung han ji chun ken ko tevin e pho na chun ken ko teu chu to ha kinil ne la hin kong kinil ta vin hi le kaung kina do khata vin a hi he che phana chun ke jong kalung a hangin ken ko te chunga chun anjong ne num lo hilin ko umin nithla a chun lungnu mo ta hin ka ki cholin jing ni ko a chun ina sanga hin ka tin ngam leng ding chu kan ngai tu tan a hi ke hi gamwa hian kan yewa ko na gamden ho zong hi kana thom nok pen lang chu ane hi he chun ke zong ka thanop na lang gamlen hi ji in suna ka in ko teu vin na tonga podo phat vai hin zanhla a ka kina ho chu to no mo ka sa ji chun gamlen ding chi ding bo chu ka lungin tan he chun ke zong nikhat ni ni be chu gama den ting ka tin kapu ding hot chu ka kisim tu min chule angai cha ding nikhat ni ni thing set ne ding le angai cha ding hot chu ka ki gut tu min ka ki gut tup zo chun ni hla lam pung khat le ki ho hi na wal tan hi chun ka su pinu ko mai hin tu ni le gama khonggi ding a hin nikhat ni ho kong den mai the hin henu le he pate zong ana sei pi in lang ana het sa in tin kanaw nu chu ko sei pi in ka sei pi zo zo chun ka gam gi na ding lang hi ana gam thlat ji chun ke zong mata a ki pat do ding chu kana ti ji in ka pu ding hol le ka mi thalo chu kana ki punin gambang sung lang chu kana zun tan a hi hiti chun ke jong ka gamlen na ding lang ka chi phei sing lai hin nithla lam pung lele ma khai ho a hin ka gamlen na ding hlang lang chu ka ga hlung tan gam ho jong chu ananum thei khe jingin zo gam a hi ji chun adap jen jun jingin anum chong ananum the jingi he chun ken jong kapu ho chu ka su din kem chu ka ki son tan nikhat ni ni gi ding ka hi ji chun kem ho chu pati chan ka ki sonin ka ki son zo chun ni hla lam khu thim jong hi awngi tan a hi chun ken jong ka pule an ho chu ka ki honin an chu ka ni zo vin zanin be wachan ye ho min ti ti a ka gel ji chun ka kem sa langa hin vanel them kap ding chun kana che to vin
badeu thiam kan khole le tan hi le simbu khat to va phit khat chu kan ki mu in kenjong kan ki kapla in jingka anding tin ka kem langa chun kan ki choi pe tan hi ga he dinga chu ke hi ki chat de zat jong hello chule gam kalen jong le ka changa bu leng mi chu ka hi e he chun ke jong jan ka ki chol du tan zan ka ki chol du a nom ta ka imu jinglai chun jingko chu ong wa latan jingkhong wa wa chun zan hla akawa chakap hla ho chu kenjong ka ki honin ka ki hon min chun gamleng dingin kana vai kun tan gamleng dinga ka vai kun do zo wa hin kambang sung la chu ka wa le le jingin sakiti jong kamu jong mong mong pon hi chun kenjong sanung khat khat bi hi ki mu engem tin gampi la chu kamu wa le le jingin ni hla lang ki ma chun tui ki ve khat dop la a kan mu do tan akom la chun sakeng nung tha se se jong chu kan mu e hi chun ken jong hi chalai be hin zan le sa jong umin tin chulet tui do na ahung jing lew sa khat khat be hi ki kapti te jin ti ti a ka gel ji chun zan ting le dop la tui ki ve nyau cha cha ho koma sakeng nung tha se se ho chu kamu ji in zan le he chilaya sa chan ding chu kan ti tan hi chun akoma thingpum khat chu kenjong ka ve en hi le he chilai dop ma ko na chun he chilai thingpum chu akinai chenin kenjong he chilai hin panmun ki suning nge tin panmun chu kan ki sun tan panmun ka ki sun jo jo chun ka kem langa chun kong ki le phei ki nin ka kem ka hluna chun ni thla lang hi ta ji in kenjong an chu ka ki hon ki nin ka gil kil ji chun an chu kan ni in kani ezo zo chun zan ahung sot ding chu ka nga ta na hi le hitia kompa na chun zan jong chu ahung sot tan he chun kenjong saho in tui ahung du chat ding la ka ti in kapu ding mei thalo chu ka ki pu in mei chang tam pita khat chu to ka kila in heche dobla tui ki ve na na lang chun kane ki pat do tan a hi phat chom khat ju ve hin heche ka sa chan na ding mun chu ka ga hlung tan ken jong dobla chu ka ga ve en hi le sakeng nung atha se se jong kam kit ta pon heche phat na chun sa ho hi hung lo lai hin te tin ken jong chan ding chu kan ngai tu tan he chika kem do na achun ka kal to win sa chu kan chang pan tan hi zan sot nung langa hin he che ka na kom la a ham khul la chu ang pu la la jing tan hi le ken jong ka ga kho in hi le ka kho tu ki tu che na chun sa ho ahung phei chu kain mu do ta na hi he che sa ho chu ko kho in hi le sagol ahon na ahung phei chu kain mu do tan he che pha na chun ken jong ka lai chu ka that nin sa ho in he chelai dop la tu ki ve ahung don ding chu ka nga ta na hi phat chom khat jo chun ka nga bang a hin sa ho in jong dobla tui ki ve chu ai nai phi pheu vin tui chu achip la la ta vin hi le ken jong hi chepe lai ta chun ka mei thal chu ka sat do in dobla tui ki ve la chun sagul ho la a alen dom pen ka tin khat chu ka doi tu chenin ka ka min hi le ka kap tu ki tu chen chun hi chi sa jong chu aum na in a hlu den tan ke jong ka kum thla ding ka ti le ka pan muna kona ka kum thla gu lai ta chun sa jong chu a hlu na kuna chun ong ki pa thu ki nin ka mang sung la chun a jam lu ta na hi he chek chu kamu pha na hin ken jong thinai lo ke hi sa ji in ka pan muna kuna chun ka chom thla in sa azam na lang chu ka del ta na hi le sa chu kamu mong mong pon
hitia sa kamulo pa na chun achi bezi zong kahepun anung la kamu mong tapun hitia anung zong kamulo wa sagit zong kazalo pa na chun na chun kading dinin kakigialin hile sa chula aw peng ta ka kapi a athi lo chu kalung adong hle jingin hichepe na chun na khel lang pe a sa ahusan chi la a ngam chu kain jakit tan hichepa na chun ken jong kasakap chu hinti ti a kagial ji chun hiche kamasang langan nang apun lang chu kadel thotan hile hitia kadel thopa na chun nang pugit jong chu kazapun hitia nang la apu ugit kaza lo pha na chun na chun kading den kinin sanung apu ugit chu ka ngai kinin hile agit chu kazamong mong kitapun ken jong kasakap hi mun khana thi te in ti a kagial ji chun hechi na komla ho chu pahole le jingin ahin la sanung kitile apu git him zong chu kazata pun hi hechi pha na chun ki holte te zong le ki mo pun ti ka ti ji in hechi kapan mun lang chu kain zon kinin kapan mun chun ka kalto kinin kathil ho ka kila in kila zo chun hungkile ding ka ti hi le hechi pe na chun na sa langa mihim tabang mihim lo tabang khat na sa langa chun ang tu satan hi le ke jong hi tu sat ka za chun kalung adong hle jingin ipi mong hi za tu pe lai ta a hi mihim ha ol ipi ham tin hi tu sat git chu hung tu sa kin jingem tin ka ngai ne hi le atha achun ang tu sa kin ni hi le hechi ang tu sat gin him chu mihim to kilo pun ke jong kalung adon ji chun hechi hut atu sa na lang chu chi to ding ka ti le kalung gel chu anon mo them kinin hetia ka kisai ka lai ta achun atha achun na sa lang hin hechi mihim tabang mihim lo tabang khat ang tu sat git chu kaza kit phana chun asu su nanti ipi hele nga ke ve phot hen tin kamei thal ho chu ka ki punin he chi tu sat git na lang chu ka zon phein hi le hetia ka chi phil jing lai chun na komla chu ham ho chu ang pu la jingin ke jong ka kinung hiya ham apu git na la ho chu ka vet le ka vet tu ki tu chinin apu kit jipun he chi pha na chun kalung adungin iti hiza he chi pu git jong chu ka vet tu ki tu chena mangjing the ham tin kalung chun ka ki dongin he zo chun na sa langa tu sat git ka za na lang chu koi ma jong ahung tu sat git lo phana chun ken jong mi him hi pun te agam nei te hin ti ka ti ji chun heche ka sa kap jong mu man lo hilin kalung chu ahang hle jingin heche na sa langa thil pu git mi ham git ho chu don se ta lo hilin ka kem langa chun kong kile ta na hi kem ka hluna chun ka sa kap bo chu kalung ahang hang jingin iti thilo ham tin kele ke chu ka ke dong jingin a hi zan aswat phana chun zan chu ka ke chol du ta na hi le zan khang lama hin ka kem kom la a mi khat awale legin chu kain za in he chi phana chun ke jong ka imu thei tapun ka imu na ko na chun kong tho do in he chi thel pu git chu ka ngai in hi le he chi ka kem pang abel chu kain he do tan ken jong ka to chu ka ke choi do in he chi ka kem panga thil git ka za chu ka velele in hi le koi ma jong ka mukit pun thil ga apu thei ding jong chu ka hedi pun a hi he chun ke jong kalung adongin ka na keng la ho ka mangsung chu ka khole le singin a hi le
ima cha chu ka kho do mong pun he che phana chun ki chat chu he phalu helin thil lap lo tin ka kema chun kong lu tha kinin pun chu ka ki hu khomin jan chu ka ki chol du tan hi le hetia ka mit ka sina ka imut hla gut lai ta hin angai banga chun ka kem pang la a mi wa le ligin khat chu kain jakit tan he che phana chun ke jong ka imut hla thei kit pun ko na kem apang la mi wa le legin chu ka za ji chun imu thelo win ko min ke jong ka ki pat do en he che ka kem na koma thil pu git chu atha chun ka ga ho kit nin hi le koima ka mu kit pon ke jong ka lung ahang hle jingin koima ka mu lo ji chun he che kum na kom la a thingpung ho chu thingba ong kitang hla jingem tin thingba ong kitang hla thei ding ho chu ka ho le le en hi le ong kitang hla thei ding ka mu pon thingpung chung ho chu ka mu kho le le in ima chu ka mu kit pon akeng jep chu ka kho akun hi le ka ho gut lai ta chun mi hem khat avom le lut tabang khat chu ken ki kho do pel tan he che phana chun ken jong atha chun ka kho kin in hi le he che mi hem tabang avom le lut ka kho pel na chu ka kho kit phana hin he che mi tabang bom le lut jong chu anum kit tapon he chun ken jong tu le tu ki ka a chu ipimi mong hiza mangthei ham tin kalung adong hle jingin ole thing ho po hi kamu pela hitabanga chu kamu ham tin keile ke chu ka kidon bunin thing ho po hi kamit la chu kamu pel jap hin ti ti a ka gyal ji chun ton chelovin ka kem chu ka ki zot lu nin atha chun ka imu ki ta na hi le ka imu num lai chun ko chu ka ne he lo hitan tin jingka langa hin ni sa su zo lam pe hin ko chu kain hen ko kain ne den chun ka kem mai chun ka apo do ani hi le ni sa ana sun za jing chu kain mu do tan ke jong jam thla ka ki chol wa lo ji a hi ka imut khop lo hin ti ti a ka gialin he chun an ka ki honin an chu ka ni zo zo win gamleng dinga chun ka ki pa do ki ta na hi gama hita konglen pat na hin zanla ka thil mu ho chu kan gel do in ahin imacha chun ka gel pon don se en jong ka nei pon atha chun kampio ka mangla chun sa chu kain hol pan tan hita sa kain hol pan lai hin sunni salhuma chun sa ki ti jong ka mun do pon ke jong ka lung ahang tan iti hiza nidanga chula sa akichan ting le akimunda kapun tu chungo hi kabang zong asidomi tin kele ke chu ka ke hozi in lang ki chi ki lela I in ko te to lung no mota sanga hin nikat bi hi ki umbe nan ti ka tin kasahol chu atha ain kain hol kitan hitia sa kain hol jing lai hin badung khat chu kain patan hiche badung panga kol sang ta khat chu kain mu in a hi hiche kola chun kalding hi kain titan ke jong olo la chun kong kal tu pe in a hi le kol chu ha ken bal lo ji a hin hiche kol chu kang kal do na in kol chu kang kal do a hin ni khul chu ka ga ve in a hi le ni sa jong ana hlum mang tan hiche pa na chun kom na chu ka ave na hi le kom na la a sasan keng nung tha che che khat chu kain mu do kit nin ken jong hi chelai la a hi sasan ho ka chem ji chu kain he do tan he che pha na chun he chelai la a hi sa ki changin tin khat be ke kap te te in te ti a ka gel ji chun he chelai a pan sa ding chu kain ngai tu kit tan chom khat be ke tu nan te wang phat pi a sa ahong jing jong le ke ka min tin ahong lo jong le
mundang kileng nanti ketiin bucun na kakipu chu kenjong kaniin kani ezozo vahin sa chu kachan tu ko mahin kom na chun ka to den tan phachom khat zuwa chun ho jong chu ang jing thatan a hi h kol pang la chun anum jong anum ple jingin amun chu vet num nom jong anum ple jingi ke jong heta kom pe lai ta chun ho jong athim thla ta ji hin thip che na chun kol chunga munjang pe na chun ka to win nom ta chun ko nga en hi le phat chum khat zo ve hin sahusan kin hi kain jatan sahusan kong za za hin kenjong sahusan ka za na lang chu to sin ka kho en hi le ka kho na lang chun sasan ho ka gel banga chun api khat to achal khat hi ong kilon pe chu kain mu do tan kenjong api le achal chu khat be kap ding ka tin tos achun ka ga kho kinin a hi le amun chu ki gam phat thim na lai ji hin hungnai dom ta di nan ti ka tin tos chu ka thanin sate ni chu ka nga ta na hi hitia sate ni ka nga jing lai hin sate ni jong chu akhunungin ongnai hui pan chun kenjong ongnai tai tin ka tos chu ka awa in ka kho tan a hi le ka kho to kitu chen chun ka masang lang thima chun sasante ni kol chunga ana din hlona an ana hol hlon chu ka kho do phan chun kenjong anai dom tai ka tin khat pen pen chu ka doi tu chenin kenjong ka kap tan a hi le ka kap to kitu chen chun alanu chu ada abul ta ase pi tan a hi le ada abul ta ase se chun kola chun atom te la hin aleng hla jingin a hin achal pawang chu aum na chun aum cha khenin achal pa chun keilang ahin vet chu amit asan hla jingin hechi amit asan hla jing chu ka khodo phana chun kejong ka king lap jingin hechi pe na chun achal pa jong chu alanu akile hla na langa chun ama jong achom hla pe pe in kenjong agan na thila ma hin achop hla na lang kol lang chu ka del phe yin achop hla na lang hi ka ga kho in hi le kol chu asan lo wanga hin ka tos chun anui lang akho phatapun he che phana chun kenjong ka sakap chu thin ti ka tin he che achal pa in amit san the tu a ivet chu gel phalu hilin kenjong ka sakap chu thin ti ka tin kola chun all in ka kumthla in hitia kola kol bang ka tu a all ka kumthla pe na hin ka keng chu kining chang lovein ong ke kai ta na hi le ke jong ka keng ong ke kai kai chun kola chun ka leng thla a jingin hu la anui lang ka chu chu hu ke pe pe ta pun a hi phachum khat zo wa hian hu chu kain hen a hi le hu kain hen na chun kalu chu ana thla jingin kenjong ka ga khoin a hi le kalu ka khoin na lai ta chu kalu chu ko thla jingin kenjong ka khu chu ka ga ve ani hi le thisan ani hi chu ken he do tan om dan hi kola ka kile hla na a sunga kalu akata a khu kan he lo pe pe chu ken he do tan hi chun kalu chu thisan a halun wal ji chun kenjong ka sangkhol ka atilin kalu chu ka tom tan a hi kalu ka tom zo zo chun athisan put a phat pha na hin ka sakap kain gel do tan he chukum no king la a ka sakap chu kamu jingam tin to sa chun ka khole le jingin hi le ka sakap chu la kamu do mong mong pun ole kol la ke bang ham ka tin kol la chu ka ga kho kinin hi le kol la jong chun sa akiban na ding jong ampun
thil akiba na thei zong omlo pha na chun kem jong anoi langa kita ala ding hi kahin ginung bong in anoi la achu ko khole le jingin ahin la kasakap him chula kamundo pun hitia kasakap hol jing lai hin kalu chu atha ain ong nakita na hi le ke zong kalal ji chun he che sa pu ki hol hin ti katin kem lang zot ding katin kom na ko na chun kong ki pat do tan I chanam ka pha zo wa hin kanunga mi khanin e hin zui ta banga chun ke hen ke jong kalung adon ji chun kaga kinung hin e hi le kanung he ya hi chi kanunga a hin zui ta bang ke chu to sa ka kholela ka khodo mong kit pun ke jong dong ta chun olo la chun ka chi kin e hi le mi khat chun e hin zui kit ta bangin ke he jingin kakinung heya ka kholela ima ka khodo ki loji chun don se en kanei pun kalu chu ahanat ka intin agan ne thilamin ka kemlang chu kadel thotan a hi ana achun ka kem chu ka galung tan kem ka hlun thuna hin ka kita kha na kalu chu kanat sa balji in pun chu ka ki phaloi chelen ka kizam thatan a hi ka kizam thla zo chom khat zo wa hin ka kem kom la a mi khat awale le kin khat chu kan jakit tan he chun ke jong ka imu thelo phana chun mi wa le kin chu ka ngai tan hi le mi wa le kin hitalo hi len mi hosan kin hi kan jatan he chu hosan chu amel sikhe jingin mi ati di kuna aham git tabang kun ka zan hichun ke jong kalung adon ji chun to chu ka kemanin ka kema kun chun ka pot do in he chu hosan ka za na lang chu ko khole le in a hi le hita ka khol chingwanga chun imacha ka mukit pun ke jong atha a kem sunga lu ding ka ti le he chi ka masang lai ta a mi hem tabang vomle lu na aku bua ahung ba pe chu kain mudo tan a hi le ke jong ka kichawalin kem sung thlai lu ding ka ti le he chape na chun he chi ka masanga mi avomle lu tabanga aku bua ba pa chu amang pai kita na hi he chapa na chun kem sungin ka thlai lu nin kalup na chun ka kizam kita na hi le hitia kompe na chun angai banga hin ka kempang la chu hiche hosan hin avel le jingin ke jong ka kicha ji chun thip chenin ka ngain a hi le hosan chu amel sele jingin hiche pa na chun vet loading ka ti le la kalung athe ten tun ki nin ke jong ka pot do kin nin hiche chu ka ve ne hi le ka vet to ki tu chena chun hiche kamu ngai bangai hin kabu panga mi hem tabang vop le lu jing aku bu awa chu kain mu do kita na hi le ke jong ka kichawalin kem sunga chun atha in khlai lut ki nin kalu lu na chun hiche mi hem tabang kamu pa hiche vom le lu jing chu ka kem sunga ang lu ding chu ka kicha ji a hin thip chana chun hiche ka kem chun ka cha khenin kot lo tarpulina kot na kha mai hi ji chun hiche ka thil mu chu hung lu jing kha in mutin kicha pum me hin ka kot lang chu ka kho in pun chunga chun ka to cha khet ta na hi le hiche pe na chun kabu pang ho chu angai bang hin husan chu kan jakit tan husan chu akho che jingin hitia jing pa na hin kathil mu ho le hitia ho hi thilate hi ding chu kai ne tan thila sanga in meiwa them aki cha chu kai ne do tan ken jong agan na thilamin
May chu katiin. May chu diu zen zunin katiin ahile. Husan hozong chu ahong padom dom tan. Ahin. Hita may katia kumsing pa na chun. Kating hozong akichay di tan. Kayzong kati chu ahong sa che zing tan. May katia. Kating ho ahong kichay ting le. Tulang pot do akiting ahitete pa na chun. Kakichat na chu atay na husang che tan. Upayla kanipun. Temkat ka na chun may katiin ahile. May katisong si ahin. Husan kit zong chu ko sa tapun. Ahin. Kating ahong kitsaya. May ahong mitdi pa na hin. Husan zong chu angay bang ahin ahong umkitan. Hitsa na hin. Upayla kanita pun. Tingti ding la kitsay tan. Tulang nga tingti ding ka holding zong. Hitse. Katil mo chu kumukit ding ahisiin. Kamu ngamkit pun. Ahin la. Hita kumumle boy nakatu ding ahikatin. Tingko pong chu kakitsoyin. Tos laito. Ehung nai ngenge. Hitsi kamu pa chu zep jing tingin kakikutan. Kenjong tos lai chu kakitsoyin. Pam nanga chun kaponin. Tingkang inol pantan. Ting chu tampita kan chomdo panahin. Hung kile ding katin. Kiamsung kazot gut lai ta achun. Kamasang lai ta a. Hechimi bom let lut bang pa chu. Kamasang lai ta a o ma ava chu kain mudo akitan. Kayzong kakichat valji chun. Kating ko bong choy chun kasep min ahile. Kasi ito kitu chen chun. Hechi kamu pa zong chu. Hulbu la chun o min kitol peitan. Hechun kayzong kang taahin. Kating ho chu kakichom lunin. Kiamsung chun kakichom lut zuwahin. May chu nasatain kati diw kitan. May kati zing layin. Husan chu apaditam kati vangahin. Ahong ko asa che zing tan. Abang le. Kakiam chu ahong kilo ziin. Abang le. Kom na kom la chun. Hechi kamu pa. O op che le na. Ahong ham la jing chu. Kenjong kaza pa na hin. Kakitsa che zingin. May chu itabanga kativa nga hin. Hechi kakiam pa nga. Husan chu la apa chu mong pun. Kayzong kakitsat valji ahin. Lungyal ji zangzong kahepun. Kalungyal chun tilkat ahong kilangin. Pathin komin tau na kimanintin. Kalungyal ahong kisaibang chun kehin. Hechi pa na chun. Kay iti ataw kalaw pa. Kahong tau tan ahile. Tau na kaman man chun. Pathin ko may hin kitupi dingin kataw tan. Pathin ko machun kakipintan ahile. Kayzong kataw chu asot le zingin. Kataw sung sisi zong chu. Hechi ko naking laa. Husan kinzong chu. Ako ase che zingin. Ahin. Kataw chu amen kong titi ahin. Hechi husan kauza zo si zong. Hut na chun abigam healing tan ahi. Hechun kayzong. Huwa kal ka nga lelin. May chu hatitiin kakitiin. Kaumta na hile. Husan ginhimhim chu. Kataw zuwa kipa na chun. Imatsa zong kazatapun. Husan githihen. Heche kaum na kiampang abelele git zong kazatapun. Hita may kakitia kumsing lai chun. Zingko zong ahong va'latan. Zingkong va chun. Til umdan ho di thi kasatapun. Til umdan di thi kasalo pa na hin. Inlang kileding chu kain titan. Kapuho kakisimin. Puho kakisim chay chun. Inlang kain zon tan ahi. Zingka lang punggit ho ahin. Hosung chu kagalung tan. Ahin. Kicap na in kalungsung chu. Aludim kamihileng tan. Kicapung pumachun in sung chu kagalunin ahile. Kain ko tiyawin kay imumu chun. Ilung ton pi malala avin. Say ngay lo. Hichan chu hoyan umhamtin. Kay chu iho si za zing avin.
Hizuwa chun hoyam na sakap 80 uvin ke chu ei ho si za jing uvin hi le ka kichat to kan ko ti avin hita ei ho sit phat chun kalung ahangin hi le ka pa en ei pho thimin kan ko ti ozong chu pho in ka pa ko ma chun ka thil to zo si ka sei pi in hi le ka pa in zong ka thil to zo si ka sei pi zo wa hin he china sakap ho chu agam nei ti hedinga hi na sakap ho chu sahilu hila thilate a hiding a hi nawang sit ni khu a hi nangjong ki cholin lang nalel walding a hi ATP ta na hi ahin kain ko ti awang chu adang ho chu ki pa hi mem po fin ke zong zan imu khop khalo ka hi ji in karum lang chu ka ke zonin ka ke chol du tan a hi le pha chum khat ju wa hin kain ko ti avin anne dingin en ko win ke zong tholung lel sa sa in ka ki thodo in an chu ka kini tawin a hi le an ka kini lai si chun kain ko ti avin kapa chun kathil tu ho zo si an sei pi dan tin kain ko ti avin chong kathil tu chu ei dong le ki nu vin na thil tu chu ata ham tin ke chu ei dong vin a hi le ken chong kathil tu zo si chu ata a hi dan le kalu kita kha na zo si chu ka bet sa ta na hi he chun kanu in jong ke chu kalu chu ei tom pi in he zo zo chun an ka kini do ta vin a hi he zo wa ki pa na chun ni i za jan nam hi ngam chu kan leng ta pun a hin ni i za ju hama ko na hin ngam chu ka hong leng kit tan a hin la changin wangam kan leng ji ta pun chule ka gam le na lang chun jong kana chi kit ji ta pun a hi ngam lenga ka chi ding si le pathin ko ma taw na kana mang ji in tu chanin chong pathin lung sit jalin boina ima chawang kana tu be ta pun a hi he chi ka thil to ni hla akuna iti ataw ka lo pa chu tu chanin jong kam kalen ding kun hian kalup ding kun hian taw na ka kiman chi in tu chanin chong ima cha boina kana tu be ta pun a hi thusim akichai tai thusim hi thusim ta ta hin kapu ina sei bang banga kain sei zu lo a hi chong le ki gel the moi ti ti a kain tim nom pen ve nangjong thila sanga te akona nohoi do nom le tawna ki man chi in chuti le thila sanga en jong na su boi the lo ding chule izem ti a wangse na itu tiang jong le pathin ko ma taw ding hi ana hai mil hi be of ti a kain tim nom pen of ve thusim aban ananga ket taw hi te na bonun mangpha